тынк туртов ловнан вейке басня. Баснянть сёрмадызе минек эрзянь валморонь сёрмадыцясь Иван Шумилкин. Лемезэ сонзэ Сея. Сеясь сувась, ансяк озавтозь садов. Кочкась сон умарькс, кона сех тарадов. Порнизе ды ютась омбоценть алов. Тень неизе цёковось. Серьгедсь тензэ: Кунсолока, сакало, истя тон садонть овсе маштсак пензэ. Аволь тонь кисэ сон озавтозь тезэнь. Тантей умарть касыть лангсонзо. Псиденть карми кекшеме лопасонзо. Э-э-э! Мерсесь, теде монень арсемс а сави, тезэнь нацяс вестькак а понган мон. Секс саинь эйстэнзэ, мезе тень эряви. Истя ули пек седеён. Но лиянь туртов ки мейле тей сови тонь мельга мезеяк уш а кадови. Кадыка кадови, мезекс монень лиясь? Паряк кармавтат мелявтомо лиянь кисэ содамочисэ, сех питней ансяк эсить прясь. Лиятне жо, кадык хоть мезе мартост улезэ, монень кодамо тев! Ды веси садонть сон колсизе пев. Те баснянть эйстэ лиси истямо мораль. Кодамо жаль, мекс минек ютксо эштё ламо неят, ансяк эсь прядост мелявтыця сеят. Ялгат, илядо уле сеякс, уледе паро ломанькс. Сюкпря!